vaimsalt meie hüüe, Eesti, Eesti, elasa. Sinine on sinu taevas, kallis Eesti kodumaa. Oled kord sa oomus vaevas, sinna üles vaata saab. Must on sinu mullapinda, mida higis haritud. Must on puub, mis Eesti rinda vanast juba varjanud. Sinine ja must ja valge kaunistagu Eestimaad. Liivõrsugu siin selge paisugu tal täieks peab. Vaprast meelest venna armust Eesti kojad kõlagu. Kostku taeva poole põrmust Eesti, Eesti, elasa. Jumala Isa ja Poja ja Pühavaimu nimel. Aamen. Armas peolised, ma soovin teile kõigile ülistatud ja rõõmsat Eesti Vabariigi aastapäeva. Iidsetest ajadest alustati päeva psalmi lugemisega, psalmidega, mis olid veel iidsemad kui need iidsed ajad ise. Ja ma loen psalmi, mis on umbes nii vana kui Eesti rahvas ise ka. Hõissage Issandale kõik ilmamaad, keelige Issandat rõõmuga, tulge tema palge ette hõiskamisega. Teadke, et Issand on Jumal, tema on meid teinud ja tema omad me oleme, tema rahvas ja tema karjamaa kari. Tulge sisse ta väravais tänuga, tema õuedesse kiitusega, ülistage teda ja andku tänu ta nimele, sest Issand on hea, tema heldus kestab igavesti ja tema ustavus põlvest põlve. Aamen. Armas rahvas, mul on tänumeel ja rõõm täna. Ja see tänumeel ja see rõõm, need annavad jõudu. Need kõigepealt kärgitavad meie meeled, sest tavaliselt me ju varahommikul siin ei ole ja me ei laula ja rõõmu siinsamas vähemalt ei tunne. See tõstab meie meeled ja hinged ülesse ja see rõõm annab meile jõudu. Sellega seotud on tänu. Tänu selle eest, et me oleme vabad, et Eesti rahval on oma riik. Tänu selle eest, et me ärkame üles, selle üles rõõmustades, eriti täna, aga võib-olla ka teistel argipäevadel. Ka see tänu annab jõudu ja paneb meid teatud mõttes heas mõttes paika, et mitte kõik, mis meil elus hea on, ei ole me ise saavutanud ja paljude asjade eest on teised panustanud ja teised pingutanud ja on teised meie heaks teinud. Ja siis on see päev ka üks päev, kus me tänu ja rõõmu kõrval palvetame selle eest, et ka jätkuvalt oleks meil vabadus, oleks meil rõõmu, oleks meil rahu nii südametes kui ka igal pool. Seda ma tahan oma väikese sõnavõtu lõpuks teha, palvetada Eesti ja Eesti rahva eest ja ma teen seda nende iidsete sõnadega, mis Kristus on meid õpetanud ja kõik need, kes soovivad, saavad kaasa palvetada. Meie Isa, kes sa oled taevas, pühitsetud olgu sinu nimi, sinu riik tulgu, sinu tahtmine sündigu nagu taevas, nõnda ka maa peal. Meie igapäevast leiba anna meile täna päev ja anna meile andeks meie võlad, nagu meiegi andeks anname oma võlglastele.
ja ära saada meid kiusatusse, vaid päästa meid ära kurjast, sest sinu päralt on liik ja vägi ja au igavesti. Aamen. Issand, õnnistagu teid ja hoidku teid. Issand, lasku oma palli sinu peale paista ja olgu sulle armuline. Issand, tõsku oma palli sinu üle ja andku sulle oma rahu. Aamen. Kaitse teda
Sind teretan ma kodulinn Keila. Sind teretan ma Eesti Vabariik. Ja teid, head inimesed, tervitan ma kogu südamest. Eesti on minu kodu ja kodu tähendab mulle peret ja sõpru. Tänane päev võimaldab meile seda aega veeta see koos lähedastega. Kasutagem seda. Soovin igasse kodusse rahulikku ja rõõmsat pidupäeva. Viivat, Kreskat, Gloriat, Keila linn ja Eesti Vabariik.
Aitäh kõigile siin osalemast meie pidulikul lipuheiskamisel. Nüüd on võimalik haarata kaasa soe jook ja näpuklingel ja siis kõik ühes liikuda algkooli pargimaja juurde, et ehtida Vabadussõja mälestusmärgiks ehitatud maja. Palju õnne, Eesti! Pargimaja juures saame kokku kell 8:15 siis umbkaudu. Minu leiba ka